Nyul, Nyul, sing serius. Ci koné mapecat saja, yén kéné gaya ci ngomong wajar ci mapecat, Nyul. Sajan ci mapecat di pariwisata. Sing, ya pecat cangé. Eh, pariwisata maksud ini? Dija magaé pidan? Di Ubud. Ai? Di Ubud dija, di Monkey Forest? Ah, sing. Dija? Di setoran. Oh, bagian tiket. Sing. Parkir. Sing belog. Setoran, setoran itu kan ngurusang tiket tuh. Benar, beci gagal belog saja nih. Maksud ci orang setoran tuh? Tongos tamu makan-makan tuh. Restoran. Benar, beci ngelah batang kleneng, adi lengah sajan. Restoran ada tuh. Oh, ditu magaé restoran apa pidan? Pepek Bengil. Eh, restoran apa? Pepek Bengil. Yén di Ubud sing ada restoran itu, di Ubud Bébék Bengil. Cang ké nak Jawa ngerti, nak ci dik cang sing bisa ngurin bébék. Oh, bisa. Contoh tuh kan besik. Adi Bébék Bengil. Bagian-bagian apa, Ci Man? Muput-muput bulan pepek. Eh, sekenang iban ci ngomong dong, apa? Mubut-mubut bulun bébék. Tuh, boh. Suud magaé ditu. Suud. Jani ké sing ngelah gaé, Ci? Engkén ngurin sing ngelah gaé. Ih, pemagaé? Sekat pecat cang bos itu berlangsung man gaé. Tadi bos pecat, ci mapecat tuh. Melengah. Ci, ci tamatan apa, Ci? S3, Kang Wang. Huh? Serius, doktor? Doktor. Hah? Alahan ci ngap, ci S2. Doktor. Sing S3. Coba maksudnya S1 sarjana, S2 magister, S3 doktor. Ah, sing. Maksudnya? S3. S3 tuh? SD, SMP, suud. Gaén ci dija jani magaé? Kang Wang magaé di bank. SMP nyidang magaé di bank, berarti cleaning service, oh. Sing, di akunting. Di apa? Akunting. Tamatan SMP mana akunting? Bank-bank apa? Bagian apa? Bagian apa? Di akunting di bagian berangkas. Aduh, akunting bagian berangkas. Ada nak ekonomi murah. Di bank Sinar. Ah, cenik, bank cenik tuh. Bank BRI. Sing. BCA. Sing. BNI. Sing. BPD Bali. Sing. Bank dija? Bangunan. Eh, men orang ci. Ngorang mara akunting. Dija ada bangunan ada akunting. Misi. Akunting tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Men yén berangkas cara munyi sini. Barang bekas. Berangkas tuh barang bekas. Ah. Pemulung ada itu. Dadung lah. Ati wak uli Badung pemulung kan pang serem dek di bank. Di Badung sih itu. Dadung lah mangku konyo uyun. Mula, mula uyun-uyun kéné mangku. Sing nawang, oh. Ci paling sing setia pemain keyboard. Pemain keyboard aja. Duh, duh. Main. Weh, main bang ci dek saru jak pecurang. Eh, bang, boyo ditu ngap. Yén iya ke muka bahaya, apa? Gitu. Liu ada ibu-ibu janda-janda tuh ada mitra ya. Ih, dong ngomong, aduh, ih, jijik. Duh, kéto. Ompong lu nak bedan makremasi tuh. Eh, awak ci ada nak kremasi ben hidup. Oleh selem gitu tuh. Pidan nama makremasi ke Bagong Tiba. Hah? Mayah 32, keluargané mara nyidang mayah 15. Buku netengo, mara setengah mateng, sing nyidang mayah. Keluargané bin uliangé hidup bin. Kalau kelar sangu, Cipong.